ada suara ngorok tuh. Kembali lagi di channel Lilis Email. Jadi hari ini sebenarnya bukan liburan, tapi karena ada kerjaan jadi makin lama. Aduh, kan ada mama. Hah? Dia kembaliin mobil kayaknya sih. Jadi suka sama dia. Dia kecil dia. Sama lah. Rambutnya mah kayak rambut palsu. Oke. Maaf ya gelap. Sekali di mobil jadi gelap. Udah mau malam nih, udah mau buka tapi buka terus. Lupa udah. Mau nak bawa air minum tak? Bah, air minum. Air minum. Air minum mau buka. Nanti kan kita pulang, baru jam 4. Duh, kenapa bawa ketupat mah? Duh, ada dia bangun. Cucu. Pas-pasan. Ngapa bawa ketupat mah? Pate wes. Aneh. Dek, jam apa ya, Dek? HP mana, Pak? Iya, baterai pakai sedikit ya. Sebentar ada tidur kan? Itu part 1. Nanti part 2. TikTok Kayaknya mau habis. TikTok kayaknya. Kan, Apa ya? vlog masuk YouTube. Lihat